E tabata un sorpresa pa mi. Mi a komprendé ku tabata manera un votashon, nominashon, anto mi no tabata sa nada, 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 nada. Te último momento mi a haña invitashon pa mi ta presente, nan bisa mi mi mester ta presente. Tabata na Kòrsou selebrando dia di bandera di Kòrsou. Mi a rush bini awor tarde pa mi bin esaki plus graduashon di mi yu muhé. Anto ta un honor pa mi pasobra no ta algu ku bo ta traha buska yag riba dje. Ya, el a pasa i mi ta gradisido ña esei, hopi gradisido. Algu impreshonante ta ku ta un grupo basta hoben ta e di e fundashon ke men di ta nan a kopilá informashon pa nan por yega tambe na e desishon di nominashon i votashon keseinan ke men mi ta hopi orguyoso tòg. Básikamente 2 aña no registrá, despues 32 aña registrá. 34 aña total. Ta, e ta eigenlijk un pashon pa mi, pasobra dor ku mi ta traha ku turista, anto foi hopi tempu, foi kuminsamentu mi mester interesá hopi pa sa di kultura pa mi por pasa over, historia pa mi pasa over. Mi ta voluntario pa e komishon di Luna Yen pa 22 aña kaba i dor di esei mi ta siña masha hopi mes di nos ancestronan. No kos skibí, no Google, no ChatGPT, di nos hende esnan real. Anto djei mi ta haña tur mi mas amor ta krese pa e historia ku kultura di Boneiru.